Head matemaatikasõbrad, tere päevast! Minu nimi on Allar Veelma endiselt ja täna me lahendame ühe huvitav ülesande. Nimelt on meil vaja siis ühele kolmnurgale saada ümber ringjoon. Aga näete, see lugu on niiviis, et meil on antud kolmnurk, mille tipud on meile teada. Ja küsitakse ümber ringjoone võrrandit. Nüüd esimene küsimus, võite video korraks panna pausi peale, mõelge. Tuletage meelde, kus paikneb ümber ringjoone keskpunkt. Kolmnurga ümber ringjoone keskpunkt. No, mõtlesite välja. Nii et see on külgede keskristsirgete lõikepunktis. Selleks, et seda ümber ringjoone siis keskpunkti teada saada, leiame siis vähemalt kaks keskristsirget. Võtame külje AB ja külje AC. Punkt K on külje AB keskpunkt. No, loomulikult jah, sellest keskpunktist kõikidesse tippudesse on täpselt ühe palju siis maad, nii et sellepärast ta siis ümber ringi on ongi. Nüüd lõigu AB keskpunkt, näete, võtame siis need punktid, vastavad koordinaadid, liidame kokku ja jagame kahega. Paistab pildi pealt ka kenasti välja, et see keskpunkt on koordinaatiga 2 ja 0. Ja nüüd me peame siis läbi selle punkti K panema sirge, mis on sirgega AB risti. Aga meil seda sirget AB veel ei ole. Nii et näete, moodustame vektori AB koordinaatiga 8 ja 2 tuleb ta. Pildi pealt paistab hästi välja. Nii et lõpppunkti koordinaatidest lahutame siis alguspunkti koordinaadid 8 ja 2. Nüüd otsitava sirge sihivektor. Selle otsitava sirge sihivektoriks sobib iga vektor, mis on risti vektoriga AB. Ristuvate vektorite skalaar korrutus on 0, nii et ma kombineerin selle vektori S väga lihtsal viisil. Vahetan vektori AB koordinaadid ära ja ühe märgi muudan ka ära. Sirge võrrand ühe punkti ja sihivektori kaudu. Nüüd te võite panna tõesti video siin vahepeal pausi peale, et saaks rahulikult vaadata, mis toimus. Meil on nüüd üks sirge olemas. Y on miinus 4x plus 8. Nüüd külg AC. Leiame siis, näete siia, keskristsirge. Punkt L on lõigu AC keskpunkt. Nii et A ja C vastavalt koordinaadid liidame, jagame kahega. Keskpunkt koordinaatidega 1 ja miinus 3. Vektor AC 6 ja miinus 4. Et kui nüüd kellegi on tempo kiire, siis stop-nupp on olemas, otsite üles. Ja panete video pausile. Vektori T, selle otsitava sirge sihivektori, me jälle kombineerime. Nii et skalaar korrutis tuleks meil 0. No näete, 24 miinus 24 kokku on 0. Punkt L ja sihivektor T. Vot nende abil ma saan siis selle sirge võrrandi, mis läheb läbi punktist L ja on AC ka risti. Nii et sirge võrrand ühe punkti ja sihivektori abil. Otsitav sirge on siis Y on 1,5x miinus 4,5. Nüüd on mulle kaks sirget ilusasti käes. Küsimus, kas ma pean kolmanda leidma? No, tegelikult ei pea, sellepärast, et kui kaks tükki õigesti leitud, siis sellega nagu on korras. Leian nüüd nende kahe sirge lõikepunkti. Tähistame selle O-ga. Nii et tegelikult sisuliselt me lahendame võrrandisüsteemi. Näete, ja lahendame siis võrrand, siin tekib võrrand loomulikult. Ja me saame nüüd natukene sellised ebamugavad koordinaadid. Aga olgu peale. Midagi ümardada jällegi ei tohi. Nii et oleme siis siin välja arvutanud selle ümber ringjoone keskpunkti. Nii et näete, see punkt on siis kusagil siin, kus täpselt on, eks ole, me ei ole seda veel paika pannud, aga meil on ju punkt olemas oma koordinaatidega järelikult. Me saame selle punkti siin kenasti nüüd paika panna. Ja kuna meil on küsitakse ringjoone võrrandit, siis on meil vaja ringjoone võrrandi jaoks
raadiuse ruutu. Raadiust ennast me tegelikult ei tahagi teada. Raadiuse ruut on siis, näete, ükskõik millisest tipust läheme siis keskpunkti, ringjana keskpunkti või vastupidi, võtame OA. Vektor OA oleme siin välja arvutanud, palun tehke see arvutus ise läbi ja leiame selle OA pikkuse ruudu. Vektori pikkus on ju ruut juur koordinaatide ruutude summast ja nüüd kuna me võtame pikkuse ruudu, siis ruut juur jääb ära. Ja ringjoone võrrand näete on selline, no päris selline komplitseeritud kujuga nüüd. Nii et näete, selline ta tuleb. Nii et siin on siis näete keskpunkti koordinaadid ja paremal pool võrdusmärk ja raadiuse ruut. Et võite nüüd selle lahenduse muidugi siiamaani rahulikult jällegi videot edasi tagasi kerides üle vaadata. Ja teeme ka pildi. Teeme pildi selleks, et siis vaadata, et kas see asi ikka on niimoodi. Et mis siis juhtub. GeoGebraga tehtud pilt näete. Ja see koonuse lõige, siin ongi tegelikult see ringjoone võrrand. Loomulikult arvuti on siin natukene nüüd omavalitsenud ja ümardanud, aga tasku arvutiga, kui te läbi käite, siis te saate selle ilusasti kätte. Nii et näete, see keskpunkt on ka antud ligikaudu arvuti poolt. Nii et kui me nüüd tasku arvutiga natuke arvutame, siis me näeme, et tegelikult meie arvutused ja see pilt langevad täpselt kokku. Nii et minu poolt tänaseks siis kõik ja kohtume juba järgmises videotunnis. Seniks teile aga kõike ilusat!